मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। भारत की आजादी के 75 साल आज हम उत्सव के रूप में मना रहे हैं। इस बेशकीमती आजादी को पाने में लाखों सेनानियों को प्रेरित किया नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। Jegita aganoba Mahatma Gandhiko maniatna man·telchahani gimin Axis power-chi re·e Subhas Chandra Bose Indiako jagatel ong·atna ine dakchakaniko bi·na re·na plan ka·aha. Jerangan gital viewers ong·e ia video-ko niengachim ong·ode, na·simang ia video-ni miksongko uijawane ripengrang. Maina ia video-kode part 2-osa anga da·o tariatengaha. Jerangan part 1-ko nikujachim description-o anga link-ko on·atenga. Uko click ka·e nichengesa ia part 2-kode nibomo. Ong·jaode na·simang maikon maikon betbetpila ia mandeara natnaba donga. Hai da·ode joljol topic-ona re·baskanaha. Jegita aganoba Mahatma Gandhiko maniatna man·teljahani gimin Axis power-rangchi re·e bia jakgitelna dakchakaniko bi·na plan ka·aha. Jekon ka·namgijagipa Hitlerko grongna gitamo. Hitler sawa inengon haita an·ching A·chik jatrangde 30% mangni gitasan uienggiparang dongenhon ine anga chanchia. Second World War-o Axis power-rang amode haita Hitleran a·gilsak gimikko sason ka·genchimhon ripengrang. Army wato mistake ka·esa bia Allied-rangchi ama cha·na nangao ga·akaha. Bini gimin ja·mano anga na·simangna dingtangmancha video-ko tariatna gita am·enga. Na·simang channel-ko subscribe ka·e donaibo, ja·mano niksoaigenmo. Uandake ja·mano Subhas Chandra Bose-ni political activities-rangko rim·a man·e British sipairang biko jail-o chipataha aro bilongen jail-o doke sate ja·mano biko Myanmar jail-ona deport ka·ataha. Adita bilsirangna bia jail-o donge ja·mano jedakeba anga jail-oni ong·katna nangtelgen, ong·jaode angni jakgitelna krenganide ong·gramaigipa ong·gen ine chanchie mingsa idea-ko dakaha. Jean jail-o mi on·ako cha·gija an·tangni be·enko bilgriatna ine. Maino option-an ua mingsa san·jokmo binade jail-oni ong·katna gitade. Uandake adita salrangna bia mirangko cha·jani gimin be·enni sarangko man·bebeaha. Banobade TB sako man·pilaha ineba ina. Indake bini sako nike British-rang biko nokona salbae doneaha. Jedakode noko donge name sanchina gita. Indake bini sako nikeba British-rang bina doubt ong·kuengachimne ripengrang. Maina Subhas Chandra Bose-de cheng·gipa matgipa mande ong·ajokonamo. Da·ode nokode biade maikon maikon dakgenok inesa British-rangde chanchenggenchimhon. Unan bina CID-rangkoba watpila ina, jedakode bini daka dakgija information-rangko uina gitamo. Uandake 1939-o Indian National Congress President-niko resign ka·ani ja·man bia, jedakeba Germany-chi re·e Hitler-ko grongna nangtelgen. Anga India-o dongede jakgitelko man·ade altua ong·jaha. Uni gimin anga a·palchi ong·kate gipin a·songrangni support-ko ra·aisa jekoba dakna nanggenok ine bia chanchiaha. Ja·man Mahatma Gandhini giminba Congress member-rangna bia indake aganangaha. Mahatma Gandhina na·simang support ka·bo, maina bia a·songna ka·sagipa mande ong·a. Bia biaptangon donge jakgitelna kamko ka·china, aro anga a·palo jakgitelna kamrangko ka·na ong·katangskagen ine. Indake Congress member-rangna agane donange bia walo nokoni katna a·bachengaha. Indiba a·palchi ong·katna gitaba bia bilongen neng·nikanirangko man·engachim. Una Forward Bloc gitcham president-na, jekon Mian Akbar Shah ine mingachim, una telegram watate biko indake request ka·ataha. Angko Kolkataoni Pakistan Peshawarona jedakeba jokatbo, unoni anga Germany-chi Hitler-ko grongna re·na nanga ine. Indake 1941-o Mian Akbar Shah Subhas Chandra Bose-ko Kolkataoni Pakistanona sruksruk rimangaha. Nokoni ong·katangoba Subhas Chandra Bose bilongen neng·nikanirangko man·angane ripengrang. Gari seat ka·marangosa bia dongrue re·anga ina. Asol Subhas Chandra Bose-ko Germany-chi re·angna dakchakgipade ia Mian Akbar Shah-an ong·ane ripengrang, gisik ra·bo. Bini re·bae rimesa Subhas Chandra Bose British sipairangoni jokangna gita man·aha ina. Uandake ja·mano Pakistanoni Afghanistan, Russia ia a·songrang gita re·ange bia 1941-o Germany a·songona sokeaha. Un somaio Indiaoni Germany a·songona songrina gitade altua ong·jaengachimne ripengrang. Aro Indiako British-rangni sason ka·an baksana gnigipa a·gilsak gimik dakgrikmiting somaiosa Subhas Chandra Bose Indiako jakgitel man·atna kengnigipa somai ong·oba gipin a·songchina saksan re·anggipa ong·a. Maina un somaiode Indiakode British-rangni colony ong·enga ine aganoba gualani dongjachim, bini Germany-chi re·ange dakchakaniko bi·nade mo. Ia miksonganiko angni agananide un somaiora Germany, Japan, Italy ia a·songrangde British-rang baksade bilongen against ong·engachimbamo. Da·ode Indiakode un somaiora British-rangan sason ka·engachim. Indakmiting somaio na·ara ua bobilrangni a·songchi re·ange jakgitelna support-ko bi·na pa·genchima ripengrang, pa·jawachimbamo. Indiba Subhas Chandra Bose-de a·gilsak gimik so·so jeng·jeng ong·miting somaioba a·songna ka·sagipa ong·e bobilrangchi jakgitelna dakchakaniko am·na re·angskagipasa ong·a. Unan Mahatma Gandhi Subhas Chandra Bose-ko indake agana, "Netaji is a patriot of patriots and the revolutionary of revolutionaries and the greatest of the greatest" ine. Uandake Subhas Chandra Bose Hitler-ko grongna gita neng·bee appointment-rangko ra·e 29 May 1942-o Hitler-ko Reich Chancellery-o grongna gita man·aha. Maina un somaiode Hitler-kode ramram mandede grongna gita man·jana jokonamo. Indakesa Subhas Chandra Bose-ba neng·bee appointment-rangko ra·aisa biko grongna gita man·engen. Ja·man Subhas Chandra Bose biko grongna gita drawing room-o asonge sengsoengachim. Unon rang·san Hitler room-oni ong·katbae, "Hello, angan Hitler, maikoba nangachima?" inaha. Subhas Chandra Bose chakate an·tangko an·tangtangko introduce ka·aha. Mitela, angan India-oni Subhas Chandra Bose ong·a, aro anga Hitlerko grongna gita re·bachim ine. Angan Hitlerba maikoba nangachima bia aganchakaha. Indiba Subhas Chandra Bose indake aganchaktaiaha. Angan nang·ko nangja, indiba Hitlerkosa grongna re·bachim ine. Indake bini Hitlerko grongna re·angmitingo duplicate Hitlerkon bia chang·gittamrang gronga ina. Ia duplicate Hitler ine aganengon, maina Hitlerde an·tangko sakbri sakbonga dakerang copy ka·anane ripengrang. Original Hitlerde nokon dongrike, ua duplicate Hitlerkosa biade kamrangko ka·na wata ina. Maina bini life-de danger jokonamo, una biade an·tangko indake sakbri sakbonga dakerang copy ka·e donahon ine anga an·tangde chanchia. Ja·man sakgni sakgittam duplicate Hitlerko gronge bia, brigipaosa original Hitlerkode grongna gita man·aha ina. Room-oni ong·katbae, "Hello, angan Hitler, maikoba nangachima?" ine Hitler sing·aha. Subhas Chandra Bose chakate an·tangko introduce ka·taiaha. Angan India-oni Subhas Chandra Bose ong·a, aro anga nang·ni support aro dakchakaniko nangengachim ine. Adita somairangni ja·man chanchirimaniko dake Subhas Chandra Bose indake aganaha. Britainrangde nang·niba bobil aro angniba bobil. Maina an·chingara apsan melie bisongko dakgrikjaenga. Jedakode chingaba na·song support ka·achi jakgitel ong·na man·a gita ine. Indake Subhas Chandra Bose-ni aganana Hitler India-na dakchakna gita kusi ong·beaha. Aro ja·mano 40,000 sipairangkoba Hitler Subhas Chandra Bose-na on·aha. Jekon World War I aro World War II-o jail-o rim·e donatgipa sipairang gimikkon Subhas Chandra Bose-na on·gopaha. Jedakode a·songna sipairangko tarie warachakna gita mo. Aro Hitler indake agankuaha. Germany-oni India-onade bilongen chel·a. Chinga na·simangni a·songona chingni army-rangko watatnade bilongen neng·nikbeani ong·gen. Bebe gita na·simang jakgitelko man·na sikode, na·a Japan-chi re·ange Prime Minister-ko grongebo. Maina Japan-de chingni dolan ong·a. Aro Japanese sipairangko rimchape, na·simangni a·songko warachakna gita army-rangko taribo. Indake agane Hitler Subhas Chandra Bose-ko submarine-o jean chi ning·o re·gipa jahas gita Sumatra Island-ona watatchenge unoni Japan Tokyo-na direct plane-o bilangataha. Uandake 1st November 1943-o Subhas Chandra Bose, Japan-ni Prime Minister jekon Tojo mingachim, biko grongeaha. Adita golpoanirangko dakmane ja·mano Japan-ni Prime Minister Subhas Chandra Bose-na dakchakna gita Parliament-ona ra·ange announce ka·aha. An·ching Subhas Chandra Bose-na dakchakna gita nanga. Maina bia India-ko British-rangoni jakgitel ong·atna gita an·chingni support-ko bi·enga ine Japan-ni Prime Minister Parliament-o aganaha. Uandake ja·mano Japan government Subhas Chandra Bose-na dakchakna gita kusi ong·e 20,000 sipairangko bina on·aha ina. Aro jekon Indian sipairang Singapore-o British-rangni ning·o kamrangko ka·engachim, ukoba Japan-rang attack ka·e, ja·mano Subhas Chandra Bose-na 40,000 army-rangko withdraw ka·e on·taiaha. Da·ode ianonisa Indian Army-ko tarianide a·bachengbahane ripengrang. Jekon Indian National Army-kode un somoiode Azad Hind Fauj inesa mingachim. Jean Rash Behari Bose-ni Singapore-o Indian Army-rangni commander ong·miting somoio mo. Da·ode 1942-o Indian Army-ko first phase-o founded ka·chenggipade Mohan Singh-sa ong·ane ripengrang. Jean India-ni mande ong·oba British government-na kamrangko ka·e on·miting somoi. Miksongade un somoiode India-ni manderangba British-rangnasa kamrangko ka·e on·mitingsa ong·achim. Captain Mohan Singh-ba mandede Indian indiba British government-na British Army officer dake dangdike on·mitingsa ong·achim. Indaken gnigipa a·gilsak gimik dakgrikaona kingkingan 30,000-na bate Indian Army-rangko British-rang jakkala ina. Indiba 21 October 1943-o Subhas Chandra Bose-sa Singapore-o asol jakgitelna dakgrikna army-ko tarigipade ong·ane ripengrang. Jekon Azad Hind Fauj ine bimingko donachim. Ia minggni point-ko gisik ra·bone ripengrang. First phase-o Indian National Army-ko founded ka·chenggipade Indian British officer Mohan Singh ong·a. Second phase-osa Subhas Chandra Bose-de Indian National Army-ko Japanese-rangni support ka·achi gital dake taridaptaiamo. Uni gimin da·onaba Subhas Chandra Bose-kon Indian National Army-ko founded ka·gipa ine aganoba gualani dongja. Indakeming Indian National Army Day-kode January 15-o manirongane ripengrang, gisik ra·bo. Jean K.M. Cariappa-ko Commander in Chief dake songani salomo. 1943-o Singapore-o Azad Hind Fauj-ko songani ja·man Nagaland gita re·bae Manipurniko skanggipa Japanese sipairang baksa Indian Army-rang British sipairangko attack ka·e amchengaha. Aro ian skanggipa bisongni dakgrikao amchenggipaba ong·a ina. Battle of Imphal-ni gimin poraiode na·simang nambate uina gita man·gen. Gipin a·songo army tarie an·ching North East gitasa Subhas Chandra Bose sipairangko re·dilbagipaba ong·a ina. Ja·mano Burma aro Andaman and Nicobar Island-rangkoba Indian Army-rang Japanese sipairang baksa nangrime attack ka·e amaha. Aro ia Andaman and Nicobar Island-ko India-nan Japan-rang on·angjolaha. Part 1-o anga India-ko jakgitel man·atna contribute ka·gipa Germany aro Japan-ba donga ine aganbabamo ripengrang. Da·ode Azad Hind Fauj-ko Subhas Chandra Bose-ni tarimitingora baniko indita hajal hajal sipairangna silchi dare, ganani, chinani, cha·ani, ringanirangko man·genchim. Subhas Chandra Bose saksande man·jawachimbamo. Indiba Germany aro Japan ia a·songrangsa Indian Army-rangna cha·ani, ringani, silchi dare ia gimikkon on·gipa ong·ane ripengrang. Un somoiode bisongsa chu·gimik Indian Army-kode aldugipa ong·a ine aganoba gualani dongja. Da·osa an·ching an·tangtango currency-rangko tarie, government-rangko rike, an·chingni army-rangko alduna gita man·engaha mo. Indiba, jensalo Japan Hiroshima aro Nagasakio USA-rang atom bomb-ko galo ine nisiataonisa Indian Army-rang bilgrina a·bachengtaiaha. Maina un somoiode supply-an Germany aro Japan-onisa ong·enga jokonamo. Da·ode Japan-ora atom bomb-ko galjok aro iachi Germany-ora Hitler an·tangan goe siskajok. Japan Hiroshima aro Nagasakio atom bomb-ko galonani gimin ninakode, angni video tarigimin donga, uko nie na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Indakeming Subhas Chandra Bose-ni siani giminde dingtang dingtang conspiracy theory-rang dongane ripengrang. Banobara plane crash ong·a ine agana aro banobara Mahatma Gandhi aro Jawaharlal Nehru-ni jak donga ina, banobara Hindurangni baba dake donga ine agana. Indaken da·alonaba bia bano maidake mancha siaha, kakket proof-an dongjamo. Indakeming da·alni video-de iarangsan ripengrang, namnika ong·ode channel-ko like, subscribe ka·na gualpanabe, sakanti nisoenggiparangkon mitela.